Góðir Íslendingar. Nú í vetrarbyrjun fer fækkandi ferðamönnum í okkar góða landi. Og það þróun sem við þurfum að snúa við. Sýna gestum frá öðrum löndum að Ísland ekkert síður heillandi í október, nóvember eða öðrum mánuðum vetrarins. Og það getum við gert nú í þessu skemmtilega átaki þegar fjölskyldur vítt og breitt landið sameinast að bjóða hópum erlendra ferðamanna að koma í heimsókn. Skiptir engu máli hvort það 2 eða 3 eða 5 eða 10 og við Dorrit ætlum líka hér á Bessastöðum að taka þátt í því. Bjóða góðum hópi að koma hingað, fá pönnukökur að gömlum sið og svo við Dorrit endilega gefa þeim grænmeti líka úr gróðurhúsunum því að margir vilja fá að kynnast í hvað það holt grænmetið sem við ræktum hér árið kring og svo förum við kannski með á í göngutúr hér svæðið og sýna þeim fuglalífið og þið frábæra útsýni og þetta getum við gert allstaðar á landinu og ég hvet ykkur öll til að taka þátt í þessu skemmtilega átaki. Fara inn á heimasíðana inspiredbyiceland.com, skrá ykkur og gleðjast svo yfir því að við getum öll lagst á árar, styrkt efnahagslífið, hjálpað ferðaþjónustunni hvort sem það í sjávarbyggðum eða til sveita eða hér á höfuðborgarsvæðinu að ná enn meiri árangri.